Evet, çok seviliyor ve beni de fena hâlde kıskandırıyor. Şaka bir yana, muhtemelen içimizden biri ve insanlar onu çok çok benimsediler. Çünkü bir süper kahramandan söz etmiyoruz. Yaşayan bir insandan söz ediyoruz. Her şey çok somut. Arabası somut, emektar bir arabası var. Köpeği Bahtiyar, Balat'ta bir evde oturuyor. Sevgilisi Evgenia Kurtuluş'ta. Cinayetlerle uğraşıyor ama her zaman her şeyi çözemiyor. Acıları var, kederleri var ve vicdanlı bir insan hepsinden önemlisi. Bizim duygularımızı yaşıyor, bizim düşüncelerimizi yaşıyor. O nedenle, Başkomiser Nevzat çok seviliyor. Hatta bana soruyorlar, "Ne zaman evlenecek bunlar? Niye evlendirmiyorsun onları?" Kızıyor okurlar. Bu kadar ailenin içerisine girmiş. Tıpkı hani bir abi gibi, uzakta yaşayan bir abi gibi, aileden biri gibi. Ama daha önemlisi galiba günümüzde artık nesli çoktan tükenmiş, güvenilir insanlardan biri. Yani sırtımızı dayayabileceğimiz, ona sonsuza kadar güvenebileceğimiz insanlardan biri. O yüzden Başkomiser Nevzat'a İnanıyorlar ve onu seviyorlar.